kita reset, kita kontak 3 kali lalu kita matikan. Ya, kita reset sensor IC-nya, kita kontak 3 kali lalu kita matikan. Oke, kita reset dulu. Kita kontak. Matikan. Kontak. Matikan. Kontak. Matikan. Nah, 3 kali ini sudah di reset. Kita tinggal baut ya, teman-teman. Oke, kita tinggal, nah, baut ini ya, sudah kencang. Kita tinggal pasang. Oke, cukup sekian cara reset ISC. Terima kasih, jangan lupa subscribe dan like. Semoga subscribe ke Anda jadi amal baik Anda. Semoga Anda sehat walafiat. Semoga Anda panjang umur dan rezeki selama dunia akhirat. Amin, amin, Allahumma amin. Terima kasih, teman-teman. Telah mampir channel Berkutu Motor. Terima kasih.